Agam. Caisleán Taaffe anseo atá ar phríomhshráid an bhaile, áit a mbeidh mise don chuid eile den chlár anocht. Agus leis an chéad aoicheoltóir eile atá againn, téim féin siar ar bhóithrín na smaointe. Agus mo chomhscoláirí ar scoil ag léiriú suime i leithéidí Oasis agus Blur, b'amhlaidh ba mhó an tsuim a bhí agamsa i ngrúpaí Éireannacha a raibh an-ráchairt orthu ag an am. Ina measc sin bhí The Devlins, grúpa ceoil a bhunaigh na deartháireacha Colin agus Peter Devlin i lár na n-ochtóidí. Scar an grúpa cúpla bliain ó shin agus tá Colin Devlin anois ag treabhadh i ngort an cheoil leis féin mar amhránaí aonair. Tá sé lonnaithe i gCalifornia faoi láthair agus ar chuairt ar an bhaile ar feadh tamaillín lena albam úr The Democracy of One a chur chun tosaigh agus d'éirigh linne é a mhealladh go Cairlinn ar mhaithe libhse, dar ndóighe. Seo Colin Devlin. What good is love? If you can break it? Like diamonds in your hand. What good is it? What does it matter? When supply exceeds demand, what good is love? What good is love if you can break it? Turn around and forsake it. What good is love? What good is love when thirst is killing and there's poison in the well? What good is it if you are willing to buy but never sell? What good is love if you can doubt it? Next thing you know, you can live without it. Can you tell me? What good is love? I'm moving on off this island, gonna spread my wings and seek asylum in nothing. Is that good enough? What good is love with standards falling and your name all over town? God mocks the man whose certitude becomes his only ground. What good is love if you can fake it? Turn around. There's no mistaking if you call that love. Well, what good is love? Can you tell me what good is love? Oh, yeah. Bhuel, tá muid ar ais tigh taifead Garlan agus cuireann muid fáilte chroíúil anois chun an bhaile roimh an bhean óg éirimiúil seo, Áine McGeeney, as Dún Dealgan ar chuir mé féin aithne uirthi mar cheoltóir óg a raibh an-dúil aici i gceol an ghrúpa Lúnasa. Tá croí Áine sa cheol traidisiúnta agus tá lámh ar dóigh aici ar an iomaí uirlis, ar an fhidil ach go háirithe, agus chuige sin chaith sí tréimhse faoi stiúir Gerry O'Connor. Bheartaigh Áine ar bhealach an cheoil a leanstan agus faoi láthair tá sí ag dul don chéim sa cheol traidisiúnta agus sa damhsa in Ollscoil Luimnigh, áit ar bhuail sí le baill an ghrúpa Goitse. Nuair a bhíonn am saor aici bíonn sí de shíor ag taisteal leis an cheol. Is fíor le rá gur fíoradh an aisling di agus tá mé cinnte de go mbainfidh sibhse sult as a cuid ceoil. Seo Áine McGeeney agus Goitse.